So hello guys, tini sanja jorao ang ayang Bisramganj thang phaimani. O jaga accident wngwi ri phaikha, yathek pura bwlapsa kagwi thangkha ani. Yasko naidi nugwi manano. O mai o mar wngkha. Nai naigordi yasko o kwsa sai thangkha ani. Sai se maliya atomsa o jaga o bahai jini accident wngwi thangkha. Atomsa hota chaka ang buphang nugwi ri rwo. Hwnkhe buphang nukmani berek romkha. Belai no berek romani bisingtwi ang sai se maliya bahai khe chini bwskangni berek romwi khijakha ang. Bwskangni berek romani plus hota chaka hasingni bagwi obo pitch ni bagwi ang berek roma rom swlabwi slip khai thangkha. Belai kheno dukhu mankha guys, topho Kaitor naimani bisingtwi tabuk se joratwi ang motamoti kaham no sok paikha. Kunu mungsa problem wngliya, aswk kosto wngliya, waisa buphango thotaiwi yathek simi dukhu mankha. Obo wngkha Gabodi thangmani, yang khe Takajora road thangmani ang, Takajora ni phai tongmani. Gabodi bai motamoti ekdom Gabdi bai ganajak, Gabdi bazar bai ekdom bisa chaliya. Tobo ang kunu wngliya, abo se belai kotor kok. Ang khe kisa chap kwlaikha, yathek thwi phai thangkha, yathek kwnwi kwnwi no dukhu mankha kisa. Buphang hota chaka nugwi ang kumphun chabwi se maliya, mo hai wngwi thangkha. Accident wngbo dara? Ha? Siniya. So, lama ang video khai tongmani khoroksa sabjini malaikha. Sabo wngkha? Oh, accident mani kisa video khlaimani ang. Tongkha guys, ang nongno phunukgana. Kisani bagwi se sut sat kisigwi thangkha ani. Belai kosto wngkha. Guys, khoroksa mwnai ani sinijakno. Bo thangkha, bo bathagwi nai thangkha ano. Bahai wngkha hinwi. Bo bai ang Gabodini phaimani wngna somo moto. Hwnkhe tabuk to accident se wngkha, hwnkhe to kunu khaina kwrwikha. Tabuk khe Gabodi bazar thangwi bandage paitang thangano. Cycle khala dukhu maliya emne. Kunu phano wngliya. Ekdom motamoti kaham no thangkha. Kaitor naimani jarwi tobo basikha hinwi mano. Buphang rogo somo moto nakha hwnkhe bokhorok phatiwi last sokjak kamo hinwi mano. Hor jora khe phano nukya. Belai no mar wngkha. Hwnkhe tai tamo sanai aswk jora tini wngsa o video. Norok bo naiwi tamo hinwi comment khaina khlaidi. Tangkhe belai no dukhu manwi thangkha tini ang hor jorao. Tini sombar sal ang Bisramganj ni phai tongmani hor bo wngkha hinwi ang rest rwi kisa rest bolte 40 o rest rijak. Sanja jorani hinwi saichung siring siring phaimani. Obo hai accident obo hai wngwi thangkha kunu sawi manliya belai no dukhu manjak hwnkhe ang aswk nung sinai tai kokrok sanani phan kwrwi kha ani sago norok nai tongkhe tamo sanai sari comment o hambai.